Lakha 16 Socheng Dhenta MAC constituency kaparlo Chinthong Ingti arong amekar Punaram Ingti asopo Bikrom Ingti kedamtang Phaikuni niphai 15 arni alang kacharli adim Deithor Higher Secondary pen amethang ahem kachedambom ahut Rongmongve Kat Teron arong angden kopai kelangno ajok bike pen kachingkoi ahir ingtangrak anpinlo. Bikrom Ingti accident det pen keso kachelangji aphan ahem atum pen longle phelang chainong anparta amethang ahem along kedo kachepadoi meme ason do-an ta jorlapsi keso chelang-ilo. Bonta longle phelang kedo-an chepadoidet aphi anta keso abang keme angthek kachelongledet ajoksi puthot non Nagaon SIMS alongsi keso chelangponbomlo. Lasi keso kachelangponji aphan kaduredet ajoksi ahem asarbura Punaram Ingti lapen asarpi Kanong Timungpi atum pen Socheng Dhenta local MAC Sangpi Kache Rongpipi anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang along akerap kelongji aphan chongduk choningriponlo. Kaziranga pen Chomang Ingti report, Karbi Daily News. Local MDC Kache Baideo, nangliphan choningri-iklo, neli sopo akebi abang kopai kalangno 1 tarik 15 along ason akesung pho-ikdetlo. Lasi nangliphan kerap nangchohangpon-ikji pulo. Lasi non pu sitame hadak hospital binangkok sitame keso penta kemeji angthek avedet. Lasi non akerap nanglitum along nangchohangpon-ik pulo, tangka paisa sitame katura do-ikok ajoine chevan ta thek-ikdetlo. Ko oso ta neli mepiji angthek non pu ta ave-iklang. Lasi nangtum aphan nangkechorap nangkehangpon chainong chelong an sitame itum chepadoilo, bari bathong ahormu sitame chepadoi-iklo. Lasi anpar ke ave-ikdetlo, don rap sitame nerapdun atum sitame dor-ikdetlo, tangka paisa ke neli raplo tame dordedetlo rong pen sita.